Mae pawb yn caru Cymru, ond ydyn nhw. Ond y broblem yw, mae newid hinsawdd yn effeithio arnom ni ac ar ein gwlad hardd, a bydd yn cael mwy a mwy o effaith yn y dyfodol. Mae'r cymunedau sy'n gartrefu i ni a natur anhygoel i gyd mewn perygl, ond gallwn ni wneud rhywbeth amdano. Os ydyn ni eisiau i Gymru ffynnu, mae angen i ni ddelio â'r pethau sy'n achosi newid hinsawdd. Mae hynny'n meddwl torri ein halleriadau nwyon tŷ gwydyr yn gynt o lawer nag ar hyn o bryd. Yn ddigon cyflym i wneud yn siŵr fod Cymru'n chwarae ei rhan yn y frwydr fyd eang yn erbyn newid hinsawdd. Mae angen i Lywodraeth Cymru weithredu nawr. Rydyn ni angen i'r Llywodraeth sicrhau bod pawb yng Nghymru'n byw mewn cartref cynnes ac yn ei effeithlon. Rydyn ni angen iddi roi cefnogaeth frwd i ynni adnewyddadwy a helpu i ddatblygu ein heconomi mewn ffordd sydd ddim yn gwneud niwed i'r hinsawdd. Bydd torri ein halleriadau yn ein helpu i gyfyngu ar y peryglon i'r pethau rydyn ni'n ei caru ac eisiau eu gwarchod. Os gwnawn ni hynny, cawn ni ein cofio am adael Cymru sy'n addas ar gyfer cenedlaethau'r dyfodol, un y gallen nhw fod yn falch ohoni. Felly codwch eich llais. Rhannwch y fideo hwn i ddangos eich bod eisiau gweld gweithredu i fynd i'r afael a newid hinsawdd nawr.